Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys bersama channel Lempatan. Kita mukbang lagi guys ya. Nggak tunggu lama-lama guys ya, langsung aja kita sebutin. Ini kita mukbangnya lalapannya pakai blendingan guys ya. Terus kita pakai ikan asin, tahu guys. Terus ini spesialnya tuh guys tuh, ceker guys ya. Kita bikin sop ceker. Oke gitu aja guys ya nasi. Sebelum kita santap, sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Oke guys, sudah cuci tangan, langsung aja guys. Bismillah. Langsung guys, disantap guys. Bismillah. Lupa guys, kita nggak pakai kerupuk. Udah lama guys nggak konten, kurang lebih 2 minggu ya. Malam guys. Lagi banyak pekerjaan guys.
alhamdulillah guys ya, luar biasa nikmat. Oke guys ya, sampai di sini dulu guys video saya kali ini. Mohon bantuannya guys, caranya gimana? Like, komen, dan jangan lupa guys ya subscribe, tekan tombol notifikasinya supaya tidak ketinggalan video-video saya berikutnya. Begitu aja guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.